Знауыры районы банысан кодтой иуыл нысаниуӕгджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу фарастӕ май. Ацы бӕрӕгбоныл ӕрвылаз дӕр ӕмбӕлӕм цины цӕссыгтимӕ ӕмӕ нысан кӕнӕм уӕрӕхӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн бацӕттӕ ӕрцыд хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ дзы хайад райстой районы хӕдархайгӕ къордтӕ, хореографион ансамблтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Уыдон сыххӕст кодтой ӕфсӕддон-патриотикон зарджытӕ. Кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей И в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, махӕй никӕмӕй уыдзӕн рох Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ цы хъарудзинад равдыстой, уый, уымӕн ӕмӕ уый уӕд иумиаг уӕлахиз ӕмӕ иумиаг ӕнтыст. Кӕстӕр фӕлтӕр ӕрдзырдтой нӕ адӕм хӕсты быдыры цы стыр хъӕбатырдзинад равдыстой, уый фӕдыл, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Вдруг очередь из автоматов вражьих Из жизни вмиг один оборвала. Упал день, прошу вас, потише, потише. Войны пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, не залетит. Куыдфӕнды ма хъавой не знӕгтӕ истори фӕивын, уӕддӕр цалынмӕ мах цӕрӕм ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ амонӕм нӕ кӕстӕртӕн, уӕдмӕ цӕрдзӕн, советон адӕм хӕсты быдыры цы тох кодтой, цы хъару равдыстой, уыцы бонты фӕдыл историон хъуыдыкӕнынад. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, нӕ уыд ахӕм бинонтӕ, хӕст кӕуыл нӕ бандӕвта, хӕдзарӕй-иу ацыдысты ӕртыгӕйттӕй йе та фылдӕрӕй. Бирӕтӕ дзы нал сӕмбӕлдысты сӕ райгуырӕн зӕххыл, радтой карз тохы сӕ цард, цӕмӕй абоны фӕлтӕртӕ цӕрой сӕрибарӕй ӕдӕрсгӕйӕ ӕмӕ сын сӕ ном ма рох кӕной. Кӕронбӕттӕны ма сӕххӕст кодтой легендарон зарӕг День Победы, кӕцы ссис уӕлахизы гимн. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон.